Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры къуырийы цаутыл афӕлгӕст цыбыртӕй налӕвӕрды темӕтыл. Къуырисӕры нысангонд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Конституцийы райсыны бон. Дыууын ӕртӕ азы размӕ паддзахады сӕйраг закъон сфидар кодта республикӕйы размӕцыды стратегион курс. Цалцӕггонд цӕуы Згъудеры уӕлмӕрдмӕ фӕндаг. Аразджытӕ фӕнд кӕнынц куадзӕнмӕ куыстыты сӕйраг хай бакӕнын. Парламент райста ӕстӕм ӕрсидтмӕ депутаттӕ сывзарыны фӕдыл иумандатон ӕвзӕрстыты схемӕ сфидар кӕныны законопроект. Къуырийы райдианы нысангонд цыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Конституцийы райсыны бон. Уый у нӕ паддзахады сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Дыууын ӕртӕ азы размӕ паддзахады сӕйраг закъон сфидар кодта республикӕйы размӕцыды стратегион курс. Ӕстӕм апрелы нӕ республикӕ нысан кӕны иууыл сӕйрагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Республикӕ Хуссар Ирыстоны Конституци райсыны бон. Нӕ бӕстӕйы сӕйраг закъон ӕппӕт адӕмон хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн ист ӕрцыд дыууын ӕртӕ азы размӕ, дыууын фыццӕгӕм азы. Нӕ паддзахиуӕгады сырӕзты фӕндагыл фыццаг къахдзӕфтӕ аразын чи райдыдта, уыцы ӕвзонг республикӕйӕн ацы цау ссис иууыл сӕйрагдӕр хӕдбар барадон паддзахад райрӕзты хъуыддаджы. Мы с уверенностью можем говорить о том, что это являлся и является судьбоносным решением. В 2001 году время и вехи истории потребовало создания новой конституции. Как вы знаете, в 1993 году была первая принята конституция. И 90-е годы, тяжелые годы для Южной Осетии, которые были пережиты, и новая эра 21 века потребовала создания нового документа, который был создан на всеобщем референдуме 8 апреля 2001 года была принята наша с вами Конституция. Поэтому сегодня праздник, с которым бы я хотел бы поздравить и всех действующих лиц, которые участвовали и принимали такого рода судьбоносное решение, по сути, который определил вот этот вектор нашего дальнейшего развития уже на протяжении 23 лет. Нӕ паддзахы фыццаг конституцийы ист ӕрцыд 1995 азы дыккӕгӕм ноябры. Ацы сӕйраг документы бындурыл арӕзт ӕрцыдысты республикӕйы паддзахадон хицауады органтӕ. Авд азы фӕстӕ дыууын фыццӕгӕм азы ӕстӕм апрелы та ӕппӕт адӕмон хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн ист ӕрцыд ног сӕйраг закъон, кӕцыйы фидар ӕрцыдысты конституцион арӕзтады, барады, адӕймаджы ӕмӕ ӕмбӕстаджы сӕрибардзинады ӕмӕ хӕсты бындуртӕ. Арӕзт ӕрцыд республикӕйы хицауадон структурӕты системӕ. В любом демократическом государстве, конечно же, должны быть разделены все ветви власти. И одна из таких ветвей, конечно же, законодательная, которая определяется и существует у нас и действует на протяжении многих лет в нашем парламенте, который как раз-таки и должен определять всю законотворческую деятельность. И именно Конституция как раз-таки является для нас основополагающим. Всегда и везде для улучшения нашей социальной жизни, для улучшения жизни простых граждан, конечно же, требуется внесение различного рода законов, которые должны регламентироваться. Поэтому я считаю, что Конституция, она, на мой взгляд, конечно же, является фундаментом нашей государственности. Ног закъон райсын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд бӕстӕйы политикон системӕ кӕй фӕивта, уымӕ гӕсгӕ. 1990 азы Конституцимӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ уыд парламентон. 1996 азӕй фӕстӕмӕ та рахызтыстӕм президентон разамынадмӕ. Сӕйраг закъон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ахсджиаг у алкӕцы барадон-демократон бӕстӕйӕн дӕр. Уым фидаргонд сты паддзахиуӕгады иууыл ахсджиагдӕр нормӕтӕ ӕмӕ принциптӕ. Ӕвӕццӕгӕн йӕ райсыны алыварс дӕр быцӕутӕ уымӕн цыд. Ацы сӕйраг документмӕ ивындзинӕдтӕ хаст цыд рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, фӕлӕ бахъахъхъӕд ӕрцыд барты ӕмӕ хӕсты баланс. Нӕ бӕстӕйы Конституци конд у дыууӕ хайӕ, фараст сӕр ӕмӕ нӕуӕдз ӕртӕ статьяйӕ. Эти 23 года вместило в себя очень много разных исторических моментов, и в том числе и война, которая была пережита в 2008 году, и события 2004 года. Ну и, как вы знаете, все-таки Конституция, она, на мой взгляд, является, конечно, основным документом, неким священным писанием для нас, которому мы все должны подчиняться. И на протяжении этих 23 лет были внесены более 20 поправок. Ныры архайӕг Конституци, кӕцы ист ӕмӕ растыл нымад ӕрцыд ӕппӕтадӕмон референдумы, ссис Республикӕ Хуссар Ирыстоны конституцион барадон райрӕзты ахсджиаг этаптӕй сӕ иу. Бӕстӕйы сӕйраг документы фидар ӕрцыдысты паддзахады ӕмӕ ӕхсӕнады барадон, политикон ӕмӕ идеологон хицӕндзинӕдтӕ. Цалцӕггонд цӕуы Згъудеры уӕлмӕрдмӕ фӕндаг. Уый бирӕ рӕстӕг уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Ныр капиталонӕй арӕзт цӕуы паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы бахӕсмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл президентӕн хыгъд радта Комавтодоры сӕргълӕууӕг. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты фӕндагон службӕтӕ ацы мӕйы ӕрывнӕлдтой Згъудеры уӕлмӕрдмӕ фӕндаг капиталонӕй хӕрзарӕзт скӕныны куыстмӕ. Комитеты сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан президентӕн фехъусын кодта, куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл информаци. Объектмӕ конд ӕрцыд сӕрмагонд техникӕ ӕстӕсиуӕджы ӕмӕ 17 кусӕджы. Фӕндаг ахафтой, срастӕй кодтой ӕмӕ йыл ӕркалдтой хуар. Радон этап та уыдзӕн фӕндаг Присы хъӕуы онг асфальт скӕнын. Уӕ гӕсгӕ под асфальт хожемме кӕронмӕ кумӕ фӕуорз. Хожемме кумӕ фӕуорз. О, фӕлӕ мӕнӕ уый кӕдӕм уӕлӕмӕ туси. Уӕлмӕрдмӕ фӕндаг уыд ӕдзӕллаг уавӕры, иууыл зындӕр цӕуӕн та уыд къӕвдабонты. Афтӕмӕй та уӕлмӕрдмӕ сӕйраг фӕндаджы уавӕр у ахсджиаг ацы бынатмӕ цӕуыны рӕстӕджы. Згъудеры арӕзтадон куыстытӕм ӕрывналын президент Гаглойты Алан автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Аланӕн бахӕс кодта ацӕугӕ азы. Гӕбӕраты Алан ма президентӕн равдыста Згъудеры дзуармӕ фӕндаг куыд сарӕзтой, уый дӕр. Калдыл ӕрцыд сӕрмагонд хуыр ӕмӕ бирӕбӕрцӕй цӕуынӕн ссис ӕнцонвадат. Сӕйраг фӕндаг сцалцӕг кӕнынӕй дарддӕр ма ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцӕудзысты къахвӕндӕгтӕ дӕр. Фӕндагон службӕты хорз организацигонд куыст фадат ратдзӕн ацы бынатмӕ чи ссӕуы, уыдон ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ сын уавӕртӕ саразынӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Аланӕн ӕмӕ кусджытӕн ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кӕной. Стыр бузныг уын фыдӕбоны тыххӕй. Нӕ бӕсты дӕр сын иуылдӕр кусджытӕн бузныг дӕр зӕгъ, не куы фӕмарӕст, уӕд нӕ мӕнгӕйджы фылдӕр адӕймаг равзарут мӕ сын бузныг дӕр зӕгъӕм, мӕ сын хорзӕхтӕ дӕр. Иумиаг хъуыддаг у. Кӕдӕй фӕстӕмӕ ӕмбӕлын чодӕм ацы хъуыддагмӕ. Ирон мӕнӕ шолдӕр бон кусын чи мӕ рост куы зӕгъон, уӕд мӕхӕдӕг дӕр уигъӕл нӕ уыдтӕн уыйас куыст, ӕрсыдӕрст. Фӕлӕ федтон, сӕ тыхтӕ радтой техникӕйӕ дӕр, адӕмӕй дӕр, цӕмӕй мӕнӕ козӕн хӕццӕ кӕна. Мӕ уӕдмӕ уорта йӕ райдианӕй осфӕндагӕн йӕ кӕрон Присмӕ сӕуы. Йӕ уыйонг скӕнджысты асфальт. Стӕй ма базилджысты нӕуӕг уӕлмӕрдтыл Мӕ уым дӕр нӕуӕг уӕлмӕрды кӕрон ионг асфальт кӕнджысты. Усе фӕндӕгты хсӕн се гыццыл мӕнӕ ам дӕр зыны уӕлӕ дӕр федтам, се фӕзилӕнтӕ ис. Уыдон дӕр кӕнджысты тынг хорз уагмӕ, цӕмӕй дие къаннӕгдӕр фӕндӕгтӕ кӕдон сты, уыдонӕй астӕуккаг фӕндӕгтӕм цъыф ма ссӕуа. Ноджы кӕрӕдзийӕ та иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ цъыф ма хӕссой, мӕ фӕндаг ма халой. Сыджытау зӕгъын, ам мӕнӕй чи фыдӕбон кӕны, ӕфсодӕмӕн та стыр бузныг зӕгъын. Мӕйсӕгӕй дӕр рдӕбон нӕй сӕхицӕн дӕр загътон. Тынг бирӕ адӕм сын раарфӕ кӕнджысты, тынг бирӕ адӕм сӕ бузныгӕй баззайджысты, фӕлӕ абон алкӕмӕн дӕр нӕу йӕ хӕс, цӕмӕй адӕм куыд гӕнӕн и, афтӕ фылдӕр райгондӕй зайой, цӕмӕй йӕ уыной, алчидӕр нӕ тыхсы, мӕ аразинаг чи уым кӕм ӕххӕссӕм ӕмӕ нын цы фӕрӕзтӕ, цы фадӕттӕй уыдоны архайӕм. Ам иуцыдӕр ма хъӕуы ӕмбарын, нӕдӕр хосы фӕндӕгтӕ, нӕдӕр уӕртӕ нӕуӕг хид инвестпрограммӕйы баст не сты. Нӕхи мидӕггагон фӕрӕзтӕй организаци дӕр йӕ хъуыддӕгтӕй, йӕ куыстытӕй цы фӕрӕзтӕ райсын байдайы, уыдон дӕр баиу кӕнын байдайы. Ӕмӕ иу къахсӕф иннӕ къахсӕфы фӕдыл, иу хъуыддаг иннӕ хъуыддагы фӕдыл аразӕм. Ам мӕнӕ нӕ сӕгӕдӕр нӕ бамбӕхсдзӕн ацы куыст федтон, уӕд мӕнӕ сывӕллонау цин кӕнын ӕз дӕр. Ма алкӕй зӕрдӕ дӕр уӕхицӕн дӕр афтӕ. Афтӕ нӕ, афтӕ. Алы фӕндаг дӕр, алы фӕндаг саразын дӕр вазыгджын у, фӕлӕ ардӕм адӕм чи йӕ хъӕбулмӕ сӕмбӕлд, чи йӕ ныййарджытӕм сӕуы, чи йӕ мадызӕнӕгмӕ. Нӕуи дӕр уӕззау хъуыдытимӕ сӕмбӕлдӕн, чердӕм мӕ ноджы ссӕуӕн куыннӕ мӕ фыдӕбонимӕ куы суӕд. Уӕлдай зын та хӕбивӕймбӕлд. Иу хатт дӕр мӕм стыр бузныг мӕ, дарддӕр ма нын мӕн алгъысы хъуыддаг бакӕронмӕ кӕнӕм, ӕмӕ нын дарддӕр фӕндтӕ ис, уыдоныл дӕр ӕвӕццӕгӕн. Уыдонмӕ дӕр ӕвналджыстӕм, мӕ та уыдон дӕр сараздзысты. Згъудеры уӕлмӕрдмӕ цӕуӕг сӕйраг фӕндаг капиталонӕй хӕрзарӕзт скӕнын дзурӕг у, нӕ мӕрдтӕн кӕй кад кӕнӕм, ууыл, ӕмӕ нӕ уӕлмӕрдтӕ та сты аккаг, цӕмӕй сӕм зылд цӕуа ӕмбӕлон ӕгъдауӕй. Къуырийы кӕрон парламент райста ӕстӕм ӕрсидтмӕ депутаттӕ сывзарыны фӕдыл иумандатон ӕвзӕрстыты схемӕ сфидар кӕныны закъон. Законопроект райсыны фӕдыл схъӕлӕс кӕныны размӕ депутаттӕ ӕрдзырдтой сывзаргӕ фарстаты фӕдыл. Уагъд ӕрцыд парламенты радон сесси. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд иунӕг фарст. Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты ӕстӕм ӕрсидтмӕ депутаттӕ сывзарыны фӕдыл иумандатон ӕвзӕрстыты схемӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Законы проект тӕрхонмӕ рахаста профилон комитеты сӕрдар Диакъонты Амиран. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ивындзинӕдтӕ сты ӕвзарджыты иумиаг реестр сфидар кӕныны цы проблемӕтӕ сывзӕрд, уыдон аиуварс кӕныны тыххӕй. В силу определенных обстоятельств, связанных с формированием единого реестра избирателей, это работа, которая проводится Центральной избирательной комиссией, в приложении к закону Республики Южная Осетия об утверждении схемы одномандатных округов для проведения выборов депутатов парламента восьмого созыва были представлены некорректные сведения касательно числа избирателей, приписанных к одномандатным избирательным округам. Вопросы возникли, было проведено соответствующее заседание комитета. На заседании комитета было предложено главам административно-территориальных единиц представить в ЦИК Республики Южная Осетия соответствующие реальные данные о количестве избирателей, приписанных к одномандатным избирательным округам. Афтӕ ма Диакъонты Амиран банысан кодта, республикӕйы районты Ленингоры районӕй дарддӕр ӕвзарджытӕ хъӕлӕс кӕй дӕтдзысты раздӕрау, ома зӕронд схемӕмӕ гӕсгӕ. Глава администрации Дзавского района Глава администрации Цхинвальского района, где они представили данные, новые данные. И эти данные принципиально разнятся с теми данными, которые представил ЦИК Республики Южная, ЦИК парламент Республики, когда мы принимали закон об утверждении схемы одномандатных избирательных округов для проведения выборов депутата парламента 8 созыва. То есть, чехозейсен, редакциясына кухы зӕронд схемамӕ гӕсгӕ, зӕронд схемамӕ гӕсгӕ баззадысты город Цхинвал, районтӕ дӕр иууылдӕр, за исключением Ленингорского района, где у нас появилось значительное количество граждан, которым были выданы паспорта, граждан Республики Южная Осетия, и необходимо их обеспечить дополнительными бюллетенями. Закъоны проект депутатты къордмӕ сывзарын кодта фарстытӕ, раразмӕ ӕрцыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хъуыдытӕ уый фӕдыл. Афтӕмӕй закъоны проект ист ӕрцыд фылдӕр хъӕлӕстӕй. Цхинвалы скуыста хойрагкуыстгӕнӕг комбинат. Ам продукци уадздзысты куыд хойрагон, афтӕ хъӕдурон культурӕтӕй дӕр. Хъӕууон хӕдзарады министрады куыд загътой, афтӕмӕй продукцийы аргъ уыдзӕн ӕрбаласгӕ асламдӕр. Уый та хорзырдӕм бандавдзӕн нӕ хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл, банысан кодта комплексы директор Къудухты Давид. Комплекс перерабатывающих производств проводит реализацию комбинированного корма и отруби. У нас сейчас в данный момент есть комбинированный витаминизированный корм и есть отруби. И мы собираемся еще несколько видов по рецепту выпустить. Мы готовы даже уже закупать у местных фермеров сырье. И еще мы предоставляем услугу местным жителям на переработку сырья. Более подробную информацию можете узнать по номеру телефона 8 929 805 86 02. Республикӕйы экологийы бахъахъхъӕныны нысанӕн арӕзт ӕрцыд хъӕбӕр цардуагон быроны полигон. Уый нырыккон технологитӕм гӕсгӕ утилизаци кӕны цардуагон бырон. Ацы къуыри полигонмӕ бацыд нӕ исӕн къорд ӕмӕ йын федта йӕ куыст. Хъӕбӕр цардуагон быроны полигонмӕ бырон ласт цӕуы ӕппӕт республикӕйӕ. Ӕрвылбон дӕр райсомӕй изӕрмӕ полигонмӕ бырон баласынц 15 машинӕйы, суткӕйы мидӕг ам брикетты ныппресс кӕнынц фӕндзай кубометры бырон. Сентябрӕримӕ кусӕм, ӕрвылбон дӕр горӕты чидӕриккоги иуылдӕр почти строители мусорыдтам иуылдӕр уырдӕм сӕ не то что горӕтӕй, фӕлӕ районтӕй дӕр иуылдӕр. Жау, войнитӕ, Цъунор, иуылдӕр уырдӕм, Цхинвальский район иуылдӕр уырдӕм ласынц. Зиавдыл ӕмвӕн бойдон, чилдӕр кусын райдон бойдон. Мӕхсӕв райсом раджы нӕ сисын бойдон мусурмӕ. Фӕлӕ ахӕм вӕйн бойдон мӕхсӕв дӕр кусын бойдонч. Бырон пресс-конд цӕуы нырыккон технологитӕм гӕсгӕ ӕппӕт нормӕтӕ ӕмӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕ. Хъӕбӕр цардуагон бырӕттӕ пресс кӕныны тыххӕй ам кусынц дыууӕ сӕрмагонд хаххы. Сӕзлӕгӕй нӕ фылдӕр кусы мӕ зелотин ловӕммӕ иуылдӕр молодежь сабай куысты браттӕ райстой. Шавинчой. Мӕнӕ вӕхтӕг твитот иуылдӕр почти молодежь кусын бойдо. 50 кубӕй уӕлӕмӕ бунрожын бойдо. Ме офтӕнӕ боны ма джохӕ бунтӕ вӕйн бойдо, чма тынг бирӕ вӕйн бойдо. Стеджы уӕлдай нӕ сабат хсабунат дӕр ничи уӕлдай цӕй. Полигоны техникон ифтонгады фадӕттӕ хынцгӕйӕ хъӕбӕр цардуагон бырӕттӕ хицӕнгонд ӕрцӕуынц иннӕ быронӕй, фӕлӕ сын нырмӕ арӕзтадон бырон хицӕн кӕныны фадат нӕй. Зӕринӕг колымбойдон чурнотел строительный мусор, стыр иу завод на фӕразы. Мӕнӕ миоз бынӕттон ис ӕмӕ строительный мусором тымбыл кӕнӕм. Нӕджейт мусор сивӕм бойдон мӕнӕ газы плитатӕ стӕртыдтой, хӕнӕм специальный дробил колтерожеммӕ уыдӕр ныллыстӕг кӕнӕм бойдонч. Цалынмӕ бырон пресс-конд не рцӕуы, уӕдмӕ уал ӕй ныллыстӕг кӕнынц ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фӕкъаддӕр вӕййы йӕ гуырахст. Цалынмӕ полигон не скуыста, уӕдмӕ бырон калдтой кӕрӕдзийыл санитарон домӕнтӕ не ххӕст кӕнгӕ. Ныр та иу машинӕйы быроны гуырахст вӕййы дыууӕ брикеты, кӕцытӕ утилизаци ӕрцӕуынц пресс-конд бырон ныгӕныны уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Ай офтау мере, мӕн аширӕттӕ куы баззагуйтой, здай мӕ сентябрь ӕрмӕджын дӕр не стӕмбӕли. Виситой нӕхӕн республикӕ. Стил вали акумӕ дрвӕрӕм. Сыджытӕ бомбарса, ма то нагӕдиккок слюймовтӕ уӕлӕмӕ дӕр хумӕ сой 10 метрӕй фылдӕр. Уже охӕм компактивӕй мӕ суженӕн дӕр, ну, мало шансов. Стея дымгӕ виос нӕ пырх кӕны. Нӕ компактнек фембӕдӕй тынг бӕ тынг скӕфын бойдам, афтӕмӕй та не скӕфын. Хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигон арӕзт ӕрцыд Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ ӕппӕт хъомысадӕй куы скуыста, уӕдӕй фӕстӕмӕ бырон ласт нал цӕуы Цхинвалы цӕгаттаг хаймӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг хуыздӕрырдӕм бандавдзӕн нӕ алфӕмблай экологион уавӕрыл. Реставрацион куыстытӕ уагъд цӕуынц Къостайыхъӕуы Мады Майрӕмы аргъуаны. Ахӕм куыстытӕ ам баконд не рцыд фӕстаг 25 азы. Ацы аргъуан нымад цӕуы нӕ республикӕйы иууыл рагондӕр цыртдзӕвӕнтӕй сӕ иуыл. Цхинвалы районы Къостайыхъӕуы Мады Майрӕмы аргъуаны Алайнаг епархийы хардзӕй цӕуынц арӕзтадон ӕмӕ реставрацион куыстытӕ. Фӕстаг хатт ахӕм куыстытӕ ам бакодтой 25 азы размӕ. Кусджытӕ ракалдтой систы зӕронд сӕрст ӕмӕ сӕ цӕттӕ кӕнынц сахорынмӕ. Мады Майрӕм хорзӕх нӕ иуылдӕр. Мидӕгӕй рос сӕвӕртӕккӕ йӕ зӕронд штукатуркӕйӕн сыгъдӕгӕй кодтам. Ме нӕуӕгӕй цӕрджытӕм кӕнӕ иуылдӕр сонг йӕ сӕрӕй барабанӕй байдаугӕ, къултӕ иуылдӕр ме сусӕй кӕнджыстӕм и бошеттӕй кӕнджыстӕм, кӕддӕрид нын фадат фӕмӕ нывдӕрджыс кӕнӕм. Мады Майрӕмы аргъуан у монон хъӕздыгдзинады объект. Ардӕм бирӕ адӕм ӕрбацӕуы бакувынмӕ. Фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ аргъуаны агъуыст тӕдзын райдыдта, систӕм та хӕлд сӕ сӕрст. Агъуыст ивд ӕрцыд цалдӕр азы размӕ, фӕлӕ мидӕггагон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сыххӕст кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой ацы уалдзӕджы. Донӕм сыди уӕле бирӕ рӕтты. Шолын бомбардтам. Уӕдӕ мӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ сарӕзтам ашы куыстытӕ, мӕнӕ черепица, да. Мӕ уый размӕ доныл сыди, йӕ акъускотӕй дӕр сыди мӕ уже кӕлынӕввонг уыди бынӕтты згъӕлдис мӕ хъуыди домдта. Бынийӕ дӕр, бынийӕ дӕр хуылис кодта, бынийӕ дӕр сыди мӕ хъуыдыйӕн хафында. Ацы куыст у ювелирон ӕмӕ ӕнцон нӕ, уымӕ гӕсгӕ тагъд гӕнӕн нӕй, загъта нын фыд Симон, фӕлӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Мады Майрӕмы бӕрӕгбонмӕ, кӕцы чырыстон адӕм нысан кӕнынц дыууын фыццӕгӕм сентябры, аргъуаны фӕуыдзысты ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Мохӕй бошӕттӕ кӕнджыстӕм ныв кӕнӕм ӕмӕстӕй, уже нӕ бон куыд нӕ фадӕттӕ куыд уа. Уым бынтон ӕндӕр спецификӕ усы куыстӕн мӕ уым надо будет думать, нӕма мӕ бон ницы нӕ зӕгъӕн куыд фӕлӕ алурсо сӕвджын сыгъдӕг сӕвджын иконатӕ сӕвӕрджыстӕм. Мидӕггагон куыстытӕй дарддӕр ма кусджытӕ ӕрӕвналдзысты аргъуаны къубал сцалцӕг кӕнынмӕ дӕр, кӕцы бахъыгдард арвы цӕфӕй ӕмӕ йын тас у ӕрхауынӕй. Фыд Симон куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы куыстытӕ сыххӕст кӕнынӕн хъӕуы сӕрмагонд уӕзтӕисӕн техникӕ. Налӕвӕрд бахӕццӕ кӕронмӕ, нӕгъду фембӕлдмӕ.